daoibh a fáistí, is mise múntar Jamie agus in nómh thoimid chun Roicéad a lainseáil. Chuig mise timpeall mothach ag go baile agus fiochas suas na rudaí difriúla seo. Beidh balún ag teastáilt, beidh feiscín ag teastáilt, beidh píosa téad nó olainn ag teastáilt, beidh sop ag teastáilt, agus chomh maith sin beidh píosa téip ag teastáilt. So an céad rud ná ar a chur isteach sa balún. Ó! Tá mé balún eile áilt. Inis, bhaig an feiscín agus tomcan é a chur ar an balún. So inis, tomcan an sopa áilt. So rá nóig mé an sop buí, agus tomcan an sop a chur tríd an píosa téad an sop. So chur é tríd an sop, Bhí cinnte go dagann sé amach an taobh eile. An céad céim eile ná píosa téip a áilt. So chun píosa téip a áilt agus é a cheangailt lena chéile cosúla ceorcail agus é sin a chur leis an sop. So inis, tá an téad ag dul tríd an sop agus tá an téip ceangailte leis an sop. An céad céim eile ná an Roicéad a chríochnú caithfidh tú an balún a cheangailt leis an téip. So chuirmid an balún leis an téip an seo agus thoimid beag nach réig chun an Roicéad a lainseáil. Inis a fáistí, thoimid réig chun an Roicéad a lainseáil. A trí, a dó, a héan. Wow!